Izandla zethu nje ebusuku sithi Thixo wethu amandla sizolibonga igama lakho sizaliphakamisa lona lodwa Thandeka igama lakho lona lodwa liyaphila lona lodwa linto yonke kuthi God the Father, God the Son, God the precious Holy Spirit yendele besanda libosa In the name of Jesus, in the name of Jesus, Father, Shandalabakosi.
We speak to the territorial spirits. Sithetha nemimoya ephethe le ndawo. Sithetha ne-authorities. Sithetha ne-principalities. Sithetha nomagunya. Egameni likaJesu. We say, arise, O Lord, and let your enemies be scattered. This is your time. Arise. Pagama. Nabatane. In the name of Jesus. Come on, let us give God the hand of praise, all of us. Hallelujah. Hallelujah. I can celebrate Jesus to celebrate. I can celebrate Jesus. Praise the Lord. Amen. Without any waste of time, but let me take the opportunity. Ithathe elithuba lihle uThixo asivulele inyoba uba sibe khona. Sibulisa kumkhonzi kaThixo umfundisi uFetmani. Praise the Lord. Nokunguye ke uThixo oye wamthemba wabona kukuhluba thini makusilwe nalapha sizosela sizonke. Hallelujah. Ngethathi yavakala ioli yasezulwini. Shele sikhona silapha sincelile. Hallelujah. Praise the Lord. Ndibulise abakhonzi bakaThixo, ndibulise abefundisi bonke umpostile ekhona ngelihle igama likaJesu. Praise the Lord. Amen. Ndibulise kumfundisi wami indoda kaThixo uThixo isebenzise ngendlela esisimanga kule ndawo kwathiwa lalisela kodwa apha kwesela ikhona into ephucukileyo. Hallelujah. Igama likaJesu. Siyabulela mfundisi kakhulu. We are so blessed man of God. Sakhekile siphila shele indoda kaThixo izandla. Hayi shela kumphosi kaThixo izandla. Hallelujah. Amathunzi ke anabile. Praise the Lord. Asiso wenzani. Hallelujah. Ndingoya kantusi ke bangcwele bami. Ngochesa isiduko. Ikhaya likapha kulamhlaba seqoboqobo ekhesi kama ukhona umuntu ufasi kumele kwenze uphokana. Hallelujah. Apart all ke siyathandana noYesu ngancedakala. Ndancedwa nguYesu. Praise the Lord. Adisebenza amadike bangcwele sifuna nje uyezwini kaThixo. Isizathu basibe lapha sizotshila indoda yaseKalvari. Hallelujah. Cela sibuke uJohn 14 verse John 14 verse 6. Yeah, John 14 verse 6. John 14 verse 6. Ngizocela ke noba ngifundele kule Bible yesiXhosa ngiphethe nje lekhumshayo. Hallelujah. Hallelujah. Kanifundele mina. Izwi lenkosi kuYohane chapter 14 verse number 6. Ndifunda kwizibhalo ezingcwele. Uthi uYesu kuye, ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi. Akukho namnye uzayo kubawo engezingam. Khawuphinde preacher mntanami, mhlawumbe abanye bebesayitshile yaqonda kwenzela izongena. Uthini uYesu apha? Uthi uYesu kuye, ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi. Preacher khawuphinde incwadi iBhayibhile xa uyiphindayo phinda mntanami. Uthi uYesu kuye, ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi. Oh preacher manje ukuyeka ngizagxothwa kwelikhaya. Akukho namnye uzayo kubawo engezingam. Akukho namnye oza kubawo engezingam. Uzama uaccommodator namhlawumbi nomntu ohleli phaa endlini ongasithetha isiXhosa yaqonda. Mandiyifunde nalapha. Ewe iBhayibhile ifundeka ngolu hlobo ke apha. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. If you really know me, you will know the Father. Father, we thank you for your word. We bless you. We give you all the praises. Ulakho linguwe. Ingqondo yakho linhliziyo yakho lingamadoda asiqondisayo endleleni livuko siyam livuko bomnyama ubaleke siyaphila ngalo siyaphumelela siyanqoba. Thixo wethu namandla siyabulela for the signs and wonders nokukhuleka kwabantu bakho egameni likaJesu. Amen. Molweni bahlali baseJoshua. Ngicela nje uthatha imizuzu ba uFetmani sizothandaza ndinikele kwabakhulu. Praise the Lord. Sibonisana nje imizuzu emibili. Pastile kule ndawo
ngicela kodwa ke bangingakhubeki ne kwenzela uba ivoice yami andifuna unyuka kakhulu just nje nihambe nami kanje xa ndipishayo noko okwangoku. Praise the Lord. Ndifuna nje ucacisa kancinci. Hallelujah. Mpostile kule ndawo sifunda kuyo mkhonzi kaThixo sibona number 1 indoda ebhidekeleyo egama linguThomas. uThomas uconfused kana uYesu ne-dialogue nabo. Dialogue number 1 uthi uYesu njani siya ngoku. Kaloku bebeqhela uhamba noYesu kwenziwe inhlanzi kutshintshwe yonke bafidwa abantu banikwe zonke abalambileyo banikwe ifishi abalambileyo kwenziwe imiracles bebona uThomas. Ngoku bakhathazekile uYesu uyabaxelela uba bazalwane bami lifikile ixesha ndiyahamba ndiya kubawo ndiyonilungiselela indawo. uThomas uphithekile kodwa na ukuhamba sizawuyazi njani indlela xa ungekho Yesu usithi uyashiya ngoku. Haleluya. Haleluya. Uyavela uYesu uyababona uba baphithekile. Haleluya. Uzingomba esifuba emini maqanda abantu bejongile. Yebo. Sibona indoda egama linguYesu ka uThomas ephithekile. Haleluya. uYesu mamela Thomas lendlela ibuzayo ndimi indlela ubusa indlela kwindlela othi ndimi indlela ndimi ubomi ndimi inyaniso nebazalwane eJoslavu asiselanga into eninzi bahlali balapha nakele kumhlaba. Umongameli uZamiri Taturamram akhokhe lonkhaya kuphithekile abaseParlamente kuphithekile bonke abasemagunyeni kodwa namhlanje uYesomile uthi hayi sabophitheka Ndibenzela abantu bayahamba bakhangela indlela bafuna ukuphila bakhangela izinto ezibonakalayo benzani ndifuna indlela bakhuphe imali esisiweyo kodwa isebenza ingathi yafana umhlobo isangaba bathatha imali kodwa ikhona isaswazile ikhona iwubetha umhlola kodwa abantu banakekile abayiboni bafune eJoslavu Usafuna ukuyamba bawubasikela umfundisi uba ney'tati basibuke somthandisi uthi Yesu ndinendlela. Haleluya. Uze nawe sibuza indlela eyaphi kaFenis uthi bengathi umika uThembi lonke uba ngibole isihovu sifuka nendoda unyanga kaThixo confident uthi mamela lapha ongena kelisa lisela ongena kesambu elimqinwa uyabaloko. Haleluya. Mamela indlela yakho Yesu ndibaqala phela church ayebaqela indlela yakho Thixo awona Yesu awona ndlela
Mama, I don't care. Nobody had PhDs, pinda. Sitting there to the masters. Pinda. Over slave queen. I saw the slave queen. What is slave queen? Yes. Ebatuna. Kushaka ushabene kubi. Kusakano kapila. Ekela yes. Ayo. What is the mesa? Is it a black church? What chose the heaven of the combat? But in what you are so serious? I never show. What are you so good? What are you eyakuthixo sozamisho phakathi imfundiso ifuneka ayifuneka laphi ifuneka kwindoda eyahlatshwayo kwaphuma igazi ifuneka kwindoda eyake yabona ukuthi zisebhathisa abantu abaphathisa ngomlilo ngamankhaya abantu Johana yekela ntoni abathu Johana nazinto angiboni njani I'll tell you about that. It's another free of charge. If you never know, what kind of illusion? Abandon lost. Authorities, they are lost. Families are lost. The solution is Jesus. I am the way. I am the way. That's it. Amalungisa hamba kulia naye hamba kuya pepa ayasema amalungisa balekela kulendlela fika kuyo atamasule ngomphosongo bathi kayiphila njani ihamba uhamba ngenxa yefriend kayiphila njani bathi indlela nguyesu Can I tell you free of charge? You are not outdated. You are updated. Hallelujah. You need to consider the leakage. You have not learned out of the software. The software you are updated. That's why I need to be relevant. The software in Jesus is updated. That's what we tell us. I think that remembrance is wonderful. And here again, I saw all of it. What you do, Yanis? And I said, I can't kushakashaka usonke kodwa nanti uyemisho haleluya akala uyemisho kodwa yemisho uyemisho akayandlela yodwa ukwayemisho izali lendophakamela uyesu oyinto yonke mapakuwe kawufuna indlela ukhona umonisa disappointed unahlala kuphezulu Something about China. Amananyani. God bless. Oh yes. Oh Jimna. I stick to
sangele kuwe ndinyanisa. Hallelujah. Ndinyanisa. Ndinyanisa. Nabakhulu wami uyasinyanisa. Hallelujah. Yakhulula baba. Uyamphila. Amanda bami. Jesus. Into yethu le. Into yethu le. Inamandla. Iyaphila. Imibhaliso iyabaleka, amaphathi ayabaleka, ibhola zehaphu ifamily yethu yafela muntu yaphila iyanisha sonathi ngabiza uPawulos ngithi uPawulos isapha kazobakelela ngikholwe apha eJoseph esakelela uPawulos athi ntusuhlele kuyo andinabahloli emvangeli thina bakholwa kuyo. I am not ashamed of the gospel to those who believe. It is the power. Ngicela sithanda sibizungu. Oh Jesus. Mamela. Uyesu yadlula. Yohane uyesu bethula. Ibathethele phansi ngakhosi. Awumfuni. Kodwa into yonke kuye. Oh yes. Uyanyaniso into. Elithi sabona nabantu izinto zasifele. Athi sinenyaza 10 so nino. Yena bekhudoda. Ethi shona lapho ngiyinyaniso. Nyaniso. Akathi ndinayo inyaniso. Uthi ndiyo. Tata sizwe kathi ndiyo. Ndiyanisha. Siyafana kancane. Wathi ngabuza ke ngomuntu wasewusile. Athi andinanto ngingena. Wena lapha usinto zonke. Uyasibonile lento. Masidlule sithandaze. Uthi ngimi indlela. Ngiminyaniso. Ngimubona. Utata ungenzele lokukhazi lobo. We cannot do it. For he came so that you might have life and have more abundance. Waza ukusispelo bo. Sibe nabo bogqithiseleyo. Uyafana uyasuka ekunike into kaRob. Wenza show. Hallelujah. Uyaphojosa. Okunikho bona umntana bophela ungelama. Uzayishinda kwi graduate. Asosisikhokalala. Uhambe ngapha wenziwa ungawunikho bawo. Hallelujah. Nabo bomi bakho. Nabo bomi bakho. Nabo bomi bakho. Hayibo. Singangene nabantu abatsha. Othombosa. Emntanam. When you be high heel. Get what a bastard of soap. When you be high heel. Your makeup. Your pop of 55 inch in the corner. Oh, let's now. I will ask what you to go. Desire to go. Hallelujah. Praise the Lord. Desire to go. Hallelujah. We are one another. Oh, my yellow piece. Oh, come yellow bone. Oh, to your move. Can you feel a move? Yes. Yes. Hallelujah. Sizabona ngayo bonke Yesu. Esawusindwa lihappy. Lord Jesus. Oh yes, esawusindwa lihappy. Athi afika umzali wakho. Uzale proud. Undivela kwijuti.
ndivele phangelo ndiphathele umntanami angamabili akhwetha uthoza uyamsinda benzenjani ubomabukho kodwa namhlanje ngizobikuyindoxa of my voice with life nabubo uyesu wasenazaretha uyesu wangamandla onke uyesu nabubo. Hallelujah. Oh yes, Jesus. uyesu ububomba Hallelujah. Hallelujah. uyesu winyani Hallelujah. ebathandekayo kuphela ayikho enye into esinoyithe kodwa nguyesu kuphela ayikho enye inyaniso kodwa nguyesu inyaniso ayikho enye indlela kodwa nguyesu abukho obunye ubomi kodwa nguyesu bomi. Oh yes. Hallelujah. inyaniso akekho kozama umengazi Hallelujah. ukuba wengasingami. Hayi haleluya. Nawe wena simamela usandlini yakho awusondele siyathandaza awusondele nganeno uphoswe uphoswe sifuna ukusiya ngaphandle uyesu osindisayo uyesu okhululayo uyesu indlela uyesu ububomi uyesu inyaniso. Hallelujah. Ayikho inyaniso onophinde uyiphathe omdala impela zakho emhlophe udala ukhangela inyaniso kodwa inyaniso ifumaneka kuyesu ngoba yena inyaniso. Hallelujah. Oh haleluya. Nisekhona siyathandaza ngoku siyathandaza ngoku ukwenza ukuthi mandizame ngobutsha mandizame ngobutsha uyesu uyakwazi ukukuzala ngobutsha izono zakho zitholelwe ngoba yena uyinyaniso. Hallelujah. awuvale amehlo akho siyathandaza vala amehlo kule ndawo kuyo. Oh yes, Jesus. Cela usondele nto umpostile lithumele ihleli lixesha lakho nasekhaya ungafowethu nakuyesu ungahlangula impilo yakho. Hallelujah. hlangula ubomi bakho ulaliyele pho namhlanje uzofana nelahle yesu impilo yakho. Hallelujah. Oh haleluya. Uyabona ungaziphakamela zonke ezinye izinto kodwa ungamphakamela uthixo. Hallelujah. Haleluya. Uzile yena sonke sekwenziliwe sekudekiwe Hallelujah. kufuneka wena ungene udle naye. Yesandana unkosini. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jethana Omo Yawakho Uzikanse Sikansi Jethana Nigosi Jethana Nigosi
Isela halisi lingeze uzochabalalisa. Shakala lezinto zonke kodwa sizothi nathi nje. Haleluya! Vela bakashakali bakabasha. Nathi nje uyesu indlela. Haleluya! Phakathi kwezinto ezibhebhezayo ezibole empilweni yakho kodwa nathi indlela. Vela bakashakali bakabasha. Ngoba nakasikubuza ukuthi lento ungene kuyo wangena kanjani. Ucakiwe nathi indlela. Haleluya! Ngentabethu zangu uzalo wena unjalo kodwa ngenxa yempilo phile wasibona sokuze kuyayenza nansi nje awuzelani basibukoso kodwa sisethi madoda kuyaphunya. Haleluya! Ila bashakalele bashaya indala makho shakalele babasha. Haleluya! Ngoba khona abantu mfuthi benani abanikeza amagama bephuma ezilalini ngoba ngoleli khaya kodwa bashonga namhlanje ngintolo ineleyo iziyobe zizibambile waleli khaya nansi indlela kunabantu abanikeza amagama ngolonzane kodwa lawujonga impilo ayiphilayo igama lakhe layiphila impilo ayiphilayo walonzane nansi indlela abanikeza igama emzini Oh Jesus. Awuzelanga wena usibule yini mntakwethu sathi mina libonke ziyebisini kodwa manje nathi indlela yini mntakwethu unika libonke ziyebisini kodwa zisebenzisa khona ikamva yini mama unika limpilo yakhe emadukeni sizothe sikinasi indlela. Hallelujah! Jesus! Sathi nathi indlela. Ngicela nje sikithi iBhayibheli intombi eyomethombo legazi ukhona intombi kaJare ka12 yafa lithi kuminyaka i12 yafa kukhona intombi eyomethombo legazi eyakhula iminyaka i12 leyathi isungikhoyo uthi wahamba okakhwele wahamba ngokosiyazi
Jesus. Udala ukhangela umsebenzi kuphela inyanga. Oh yes Jesus. Uyazibala isiphi? Uzibhala interviews izibhasi. Oh yes Jesus. Kodwa uqala nomsebenzi ayikho. Amisibhala izimdala ngokufaka. Akhethe semeni lakho bathi awusala abantu abafundile. Hallelujah. Akuyakhona imali awuyazi bhekana. Khona namhlanje kodwa namhlanje. Sizothi mntana namhlanje khona ubuzi. Khona ubuzi. Hallelujah. Sonke wasimekezele siyobisile. Ngenxa mtshado lapho kuyaphela. Nakho angasomtshado. Hallelujah. Bakumnikazi. Abantwana bakho. Balumnikazi. Balungisa umtshado wakho. Balumnikazi. Balungisa. Hallelujah. Sengiyabhala nawe usendlini ngiyathandaza ukuthi nomntana mfundisi ngikabeka isandla phezulu kwena. Oh Jesus. Fanele lokho. Oh yes Jesus. Baba shayi. Oh Jesus. Fanele kwanini. Ngiyibona ifamily yasekhaya sonke siphela singenazitho. Oh Jesus. Siyohlekiswa. Kodwa sithi namhlanje kwanele. Kodwa ekhaya kudala sizwa. Oh Jesus. Kongilingayo. Hallelujah. Fanele. Oh yes, Jesus. Akuyikhwebela inyani, phela indlela. Nansi indlela. Oh yes. Nansi indlela. Oh yes. Nansi indlela. Hallelujah. Kanti waphezulu wena waphezulu kuyesu. Sifuna sibheke ngaqala yakho. Hallelujah. Ngiyakuzama umqiniso yakuthumisa. Hallelujah. Ngithola njalo ngicela izandla zakho zekukuhle. Futhi singidinga. Kezimile kathatha thina. Futhi singidinga. Hallelujah. Ngidinga. Hallelujah. Hallelujah.